Egesare. Kemanyi. Kemanyi ki? Yaani bochaberi toteti gotiga borogi. Yaani toteti gotiga borogi pi otige abanto ba Yeso beyane. Kwanya konyora ki nkoroga? Omwana oria orenge mwago takonyorete gokoroga? Ebinto mbire ngomwana Genda oria omanyete ogokora. ngomobori, genda ngomobori nki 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 exactly Kwarogire anyorete. okiondo okure. Bono na otete korwanereria osoro osoro nere orenge omosani bwa okiondo ime. Eh, okiondo mware gokwanera. Aki Sai yaani oberete okondigia iga, amang'ana. oberete oberete. Okondigia amang'ana. Eh, ororete se otagete. Otagete oboremo. Tiga ash, aki eye neikire amang'ana ya oboremo. Eh? Yaikire naende ase amang'ana ya oboremo. Bochaberi. He. Tiga Yarure nakobori. oborogi. Eh, aye nomorogi, naende omonyai ndamwamu omonyaibero. Yaani obwate endamwamu eberete rioka. Sawa. Totageti gotegerera. Amina ase eng'encho aye nomotakatifu rende nsabere Nyasaye mbe omotakatifu naye. Mba- Mpaka ngosabere. Eh, mbe Yaani mpaka- omotakatifu naye. Yaani aye nkweng'ata Buna tata aye. tongosabere omanye Aye onge gochaberi. ore wasi buna omorogi gosa nagochia omorogi. Bochaberi. Yaani timaeti naki nkogotebia aye. Bono okaratiga, Okiondo ekero arenge iga mware gokwanerana. Baba, Eh? gokwana twarenge na Okiondo buya. Mware gokwana na Okiondo, kwani ng'o otamanyete? Ng'o nonya na antivirus arenge gotema omokwane na Okiondo aye rirogi riago na Okiondo ndiri gochiana amo. Aki gesa Eh? inyora ng'a Okiondo twaetanete ase eng'encho yaki. Ogaseria omwana bwa Okiondo, okamoseria ogoita omwana oria okomoitia chigasi okomokora chigasi, omwana oria agacha mwane. Nyomenda, Eh? nyomenda. Narageirie omwana oria, narageirie omwana oria, lakini saii otete komokora omosani ogo. Aki gesare, naye omaete buya sana. Esababu yagerete togaetana na Okiondo. Okiondo twaetanete ase eng'encho y'oboremo, natagete abagere nyanchoka na Sabina oboremo, togaetanera abwo. Bono nki rende naende ogwesoaneneria saii? Aa, intwe intwe ase naro twagirete intwe intwe ase naro twachera twarigete nse ng'a inche ntoche tokwane toisaranse na Okiondo babagere abana baria oboremo. Eh, aya ase eng'encho naba gaki ngocha enywomo ngocha ere yaonchoka, nabarerane nsobo, sobo iga aria banyore ki? Aye bono iga ebira biragonchoka onyore tata omino taiyo, bori momba oyo ng'ai ora ng'ai oragende? Ng'o okarire abana baria nabacha saii aria nsobo. Gose ek eyio nere esababu, Aria eyio nere esababu tari kende Tari ng'angete esababu ng'ai. gochaberi, gochaberi Alafu omanyete aye ninkomaete, gochaberi ninkomaete. Omanyete konya Omanyete gokoeresa ekero egento naigure tagete ng'a okoagiwa na osoro, osoro na omonto ore responsible, tanga buna Nome antivirus. nomanyete ebinto osoro agontebia kwanza? Nomanyete Karati, ebinto osoro amang'ana osoro agotebia keep it to yourself. Obuya abanto Ntagete abanto mbamaete. Gochaberi buna togokwana iga. Tiga korwanereria omwana oria title deed. Ororia Kwanza oria. buna saa hii ntakeire nchake korema maate aria bogeka. Nsimeke ebituma ororo. Ase ki? Omwana oria aragere mwane more than chigunia ibere. Bono oyo ogo- orakwa nyomenda mwane Goika gose mwane nasimeka aye noamenyerete oo. nonya na eraundi eyemo maate aria tomanye gokwana korwa iga. Mwane gose nonye nyomenda Yaya, amenyerete oo. tiga kwegimereria ebinto, tiga gochaka kwegimereria tiga koba omonyandamwamu Inche mpaka gaki, ase ebinto bitari obuya biago. mbori ng'a tiri Eh? gotaka nkwane, omanyete Abanto narosire barenge gokwana kogita buna amaate obobe. iga aria, oboremo okorwana obwago, eh, obwokiondo bado nabwo otete orwanerere. Okiondo gaki, okiondo nabwate kende gaki, okiondo taoneti oboremo bwaye. Tokoirana rende mpaka enyomba. Enyomba gaki etari ya okiondo, enyomba ere yang'o? Enyomba ere yang'o? Yaani Gose ya momura omwabo? Naki okiondo are koba moyo nere aoneri kogekogera nkooni ore. Enyomba ere ya mosiko ominto. Gose ochagete kooni gocha be. Enyomba ere ya mosiko ominto Gose ochagete gaki. kooni buna ore. Ng'o- ng'oni ki? Gose ng'igwete gwachakire koeoni buna ore. Eh, koeoni inche. Enyomo yagosinyire bono gwachakire gotara bosa. Bono gotara bosa tari koeoni, gotara bosa nabo na ekere ekere ribera riakure nabo gotara bosa Bono embeo kora gwake. iga, Tikokonya korwanera etoto didi yoka, irae baka enyomba eria, oire baka abana baria b'okiondo bonsi, alafu naende oire na abasacha bonsi. Abasacha ng'ai nkoira nimbwate omosacha. Enyomba Aba- enyomba nabo Bono nkoira obwate omosa- tiga ribu Mosacha ki ngotebi, obwate? nimbwate Mosacha antivirus, ki obwate? nimbwate antivirus. Igo bono otete Nintware ote- omosacha erieta na omosacha. Mosacha ki obwate Nintware omosacha erieta ore Menya antivirus. buna omosacha ogo, mwechoke, Kwani motige gochaka korwanera ebinto As- bia abande. menyete tofauti na antivirus. Eh, momenyete enyomba eyemo lakini momenyete Thank you. Kando, Ah, kando, ah, thank you. Kando nana Thank you. Kando mineti neye bochaberi. Ore kivyako siku hizi bakobwata esimu. Eh, bokong'u Eh, mboiyo. mheshimiwa Haro. Eh. Mambi ng'ai tokoumerana. Thank you. Oyo noyo- Chigari chia abande ime. Oyo noyo okorusia Togosibia oyogo. ekenyambi Ah, ah, motige. togosibia oyogo Oyo naye. nabo omobaraka. Sibi omosacha ogo arorokane Aye tari gochaberi. mang'ana ya abasacha yarenge iga. Gekora nomosacha one koingiriria. Osore nomosani bwa Igo ngotebi okionda iga. gaki tiga nakoboria Aye. Gesare, Gesare kama nomonto omuya, kwarorire tata omwabo oe tata omino okure, then kwanyorire omonto naro omino iga aria oko otagete goteba ng'a oborimo bwensi bwonigwe tobagerwa borimo. Monto taiyo otaki otebire ng'a borimo bwonigwe. Baba gwaki rangeria osoro gaki rangeria osoro yorairana seino bono iga, onyore borimo mboiyo eh, naki oraigwe ng'a oborimo obwonire. Nki kore nase etongochi gokora? Ah, biragonchoka, osoro nkoretana omokungu okabere bionchoke. Eh, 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 eh. Tonkiri, ene fact. Ene ekeene. Ochaberi, tos- ntosoa gokwanera igoro Lakini, ya osoro eh, eh. eyio ng'a nokonywa Gose, omokwani. yaya ne example. Nimete eyio nere aya Ebeka abo. ase egekoroto Eh? kia abana baria. Nimanyete aye eyio nere aya abo. Ya- Batebie yaki. rende banyuome barete abasacha. Ba- ng'o? Gose batebie banyuome barete abasacha. Eh, eh, inche nagotebia buna bono iga osoro nkoretana omokungu okabere. Orase oragechigwa orua oende seino onyore borimo mbuya ng'achi komenya ng'achi komenya example example takoigwa obororo naende eswali nakoboririe example efact ase igo tiga abana baria babagerwe oborimo Naye tiga endamwamu tigana na abana baria Endamwamu ereri bamenye kivyao. kivyao gose kivyao Eh, eywo nero ndwaneti tigana na nyomba endaye takoborwa banto bakomotebia ase akogacha etitle deed nimete otete bono ominyoke igo Osoro ominyoke. ogokwanere. Aye, aye Inde omong'aini kokobua osoro mpaka gokobua. Eki nakio egento Obuya mbori ng'a abana kenyoro Efacti abana kenyoro nere mbarairi. naki bochaberi, tigana na abana baria. Inche naende Abana tinkoirorera. abana kenyoro mba Tinkoirorera. bono bono gaki noirorera otairorera gaki gaki tiga ngotebi ekenyoro eke inche bieka ndu ndoche ndwane nkorwanera abana baria inche bieka eh, abanto bamanye kondoka omorogi omorogi kenya baitani inche eh. Lakini lasima abana baria babagerwe oboremo iga aria yaani lasima lasima kinde moyo oboremo lasima baegwe.